This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cómbar, 10 tarík Agost 2015. Aññí Eje Umor. Aññí Carmin. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surki. Tuánor baade Ruáingga ókkolóre emdad nodi ailkar loibólla der lalsi. Militariye Ruáingga ókkolóre bolazuri ham goittó loizai der tokolif. Ruáingga ókkol faiyé ziyólottú hálas. Hóboror húlasa. Yar bútore tuán bái faní uiththé dé híbat 100or uore manúic mori, házar házar maincór gór adde alzobin ókkol luksan ói, manúic uácca biyaram adde tágaloi duk fadde híanottú fáida tulibólla Bormar hókumotor adikar ókkolé Arkanor boóut zagat zai Ruáingga ókkolóre boóut dhoilla misá lalsi ókkol dahái ailkát kobul goráibolla kucíc gorér. Fúañti fúañti bodkismotir sáñte sinno nái dé manúic hódune Ruáingga hotá hoói siríf tarár fáidalla muzulum ar behusúr Ruáinggar maa bóinaindóre háilkát kobul gorá bái dukkót fálaibólla kucíc gorér. Tarfore baade añára itará Bangali hoór, zodi Ruáingga, Ruáingga hoói Ruáingga no faile, eilla dukkót mori zaiba goi tuáñra. Tuáñra age hoçé accíla? Santuli accíla, ehón hoçé aiccó? Iyar ki bana buli hoó? Iyar tuáñra problem no hoile Santuli hoibo. Santuli di, iyó zodi tuáñra government ot Ruáingga Tuáingga no dile, honó ekkán zodi murubbi ókkole fáisala gorí dile, tuáñra maniba né? Ehón mano de né? Ói, tará beci gom manúic to. Hókumotor adikar ókkolé ek zagat Mog adde Ruáingga ókkol duk fadde híntu siríf Mogoré modot gorí uácca biyaram adde tágaloi duk fadde Ruáingga ókkolóre forók gorí modot nogorér. Uácca biyaram adde duk fadde thaimottú fáida tuli Ruáingga ókkolóre háilkát kobul gorá bái bedecítta banai hókumotor adikar adde Mogor moksód fura goríbolla kucíc gorér. Lékin Ruáingga ókkolóre endilla mockil hálotot hókumotor adikar ókkolé modot nogoilleyó nizor hókkolla mozbutir sáte tíyai 2 bosóri háilkát kobul goríbolla inkar gorát asé. Imigréconor zimmadar, thoónor zimmadar, elómor zimmadar adde thoónor fulisor zimmadar, aramiyotor zimmadar ókkol boóut dipartmentottú mili gelde cónibar din Poktor Begor kemot zai Ruáingga ókkollói dola ói mitin goijjíl dé híbar mazé yar age dólakat accíl dé híin loifélai ehón ailkát dedde hían kobul goillé tuáñra lorasara gorí faribá ar 2 bosór baade hókumotor báfa bodolilé tuáñra decóitta yó boni faribá buli hoói Ruáingga házir óiye dé hítararé buzáiye. 2014t fura decót manúic gonnil dé híbar mazé foóila Ruáingga ókkolóre gonibóu hoói akérittu Ruáingga ókkolé Ruáingga hoói dabi goijjé dé híanolla gonattú Ruáingga ókkolóre maárum gorí félaiyé. Ziyánolla tuáñráre aásanir sáte biccác gorí nofarir buli hoói házir óiye dé híntu Ruáingga ekzone hoiyé. Toitta ailkát yián siríf bidecíttalla. Tuáñra añáráre bidecítta tháilleyó añára bidecítta yá Bangali noó, añára e zagar nosóli koum. Zodi Ruáinggar nam loi decítta banai oinno koumor borabor hók di faródde óile añárár héçe aiccó buli hoói baádurir sáte juab dibar fúañti fúañti ailkát kobul nogoródde hían meérbani gorí morkozi hókumotor hañsé hóbor fúañsaiyó buli yó hoiyé. BGP adde Makapa mili Mongdot doóinor ek farattú fañszon fañszon Ruáingga matái gelde cúkkurbare Háñccuratar 7 nombor neimrir mazé mitin uggúa goijjíl, zibár mazé ailkát kobul goródde óile tuáñrálla fáida óibou, ar kobul nogoródde óile gunári óibou buli hoói Brigadier General Aung Thaung Min e hoiyé. 1955or mazé hókumote National Registration Card, NRC, niyalai di foittú koumor ek dhoilla hók loi añáráttu yó kaáth híin accíl, ar gulafi rongor kaáth niyalai dil de ottót añáráre mahárum gorí félaiyé. Óiye de adde kanun mutafeke añára e decór, siríf añáráre decíttar kaáth niyalai diya forer, ar añáráttu wafes decíttar bonibár dorhás gorónor zorurot nái de hían buzí farer buli hoói mitinot házir óilde Merullar jonab Abdul Háfeze buzái diyé. Tuáñráre decóittalla dorhás goittó hoóidde héndilla añáráttu yó decóittalla dorhás gorá foijjíl buli hoói BGBr komándhare juab diyé. Yárbaade házir accíl dé Ruháingar torfóttu Ruháingar taarikoré buzái di Ruháinga baade honó hálotot Bangali kobul nogoríbou dé hían hoói diyé. Ahérittu BGBr dhiphúthi komándhare bilai edde bak honó hálotot fúañti tái nofaré buli hoói mitin hótom gorí diyé. Yián Ruháng Mong adde Ruháinga Aiyór ripóth. E macór 4 tarikot Rasidongor Muzaim Farar Sóiyod Huséin bafor nam Muhámmod Cófik adde Mujibulla bafor nam Iman Huséinoré 536 nombor Terongor militeri ókkolé noloi Kudong Fara berái dibolla bolazuri dhaki loi giyé. Terongor militeri ókkolóre berái di wafes aiyédde ottót fotór mazé fañssán noloi 50 zon lóti Mog guzori hámela goittó aiyédde híin dekí aró janor uore hótara aibóu de yían buzí fari no toratori solai Ana Farangot góli sáhara loiyé. Farat góli berái dito gelde militeri ókkolór hañsé telifón gorí modot saiyérar honó modot nógoré. Mog atongwadi ókkolé hámla goríbou de híanoré dhorai aijjó górot wafes zai nofaré. Militerire berái dito zai dukkót foijjé de Rohingya duní zonoré honó torfóttu modot gorí górot wafes aái fare fán gorí dibolla górwala ókkolé aros gorér. Yián óiye de Rohingya Mirror report. Yar age honó hosúri sára boóut Rohingya ókkolóre ziyól diíl dé híntu gelde macór ahérit Arkanor boóut zagar 67 zon lóti Rohingya ókkolóre Aikkafot ziyólottú hálas gorí taráre górot wafes foóñsai nodi Nazir Farar hoborsánor maldát raikké, zaráre 10 din lóti hé maldár maincé cúndor gorí hána di kérmos gorédde hían zana giyé. Ziyólor hálasi faiyé dé híntu Rattidhongor 25 zon, Mongdhor 20 zon, Thokthok adde Mimbiyar 15 zon adde Bútidhongor ancto zon dé hían zana giyé. Ar híta toratori tarár górot wafes zai faribóu dé hían acá gorá zar. Iín óiye dé Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Follow us for more updates.